ke ilitum Karbi Anglong autonomous district pu sik schedule ateng pen ke constitution ateng pen Karbi Anglong autonomous district apang hoke Mikir Hills autonomous district pula labangso autonomous district kaminis je phansi akam claim je phansi autonomous council ki bilo council jong gali autonomous council lata sik schedule pen state government kaselama autonomous mangali laga bachu be autonomous la state government pen selama ke halo sik schedule pen constitution pen ke long up autonomous council si aprang dobom lo non anta 1951 pen non anta sita non chuke damtang election hot la delimitation la BJP tum delimitation selam lo nilitum kroy dundo de lo ke tok bande pidu no lam da setan lo seta non ke klang bang ke aprang ben ke number 3 Dipu ST autonomous district parliamentary constituency pusi ke dodo aprang ben ke sik schedule teng ben constitution teng ben lo non bang ke number 3 a number bang lagay jatame la bang digdar de number 6 Dipu ST parliamentary constituency po anat autonomous po bang aveder lo autonomous district po aveder lo ada non ilitum hanang pulegi la so BJP tum ke konada notification lo pu nang pulegi seta bang Chief Election Commissioner benge puet lo bangge ketok ban si puet lo akaprek website long ta do et lo halo website long ke do pot si akaprek atum ta ex autonomous district pusi bang pukok lo Karbi Anglong ex autonomous district pusi pukok lo ame non ke autonomous kalilo autonomous avedet lo te pilo je plang po lage sik schedule kalilo lage panchayat lo lage district council puchor lo te lage jila porishod pulo ke lage ako hala 125th amendment ta hala dakta panchayat pen council sik schedule council paching bar chi ji puken de ke to ni tum che kroy dun de sita non ke parliament long li et lo la posini tu oppose la 125th amendment la panchayat pen sik schedule autonomous council paching barchi jipo bangke netum kroy dundi lagi la sini tunga oppose la pen nitung ke choning rige Karbi Anglong autonomous council special session pedora la autonomous po alam thia bang ako district along la pen autonomous council long pape do thu vek nang jipo alang litum resolution enra council ke claim back nang ya bang aprang ke alang litum la enang po la pen ilitum AMP alang lita resolution parliament long enang po la pen prime minister president dompan punang po rat ang bong dapat klang nang po ala council long resolution enlote alang litum enamat hembikok la bang chok chelo alang litum lobek nang ya prime minister pan president pan lapen ke governor pan lobek nang alang litum la ke lo a forwarding letter do ye matidi halabang so a copy ke ilitum hanang pe klang det nang ye penang pidet nang an ke itum ning example laga hok lo pui itum chini po anje nilitum alang litum le claim ke sita nilitum dah government long dam lo ten nitum ta pudam long po la son nang lo et lo ke nat lo punitum pudam long po ada ridam long po anje file ridam long po ada file ar lo si do ji kente la hello nitum e choning ri la penison bang ke pini direct recruitment act Assam government selam lo la all over Assam it will have effect all over Assam busipu la abinong ge sikhidular loget la nang luduni la so lo ke dokok la direct recruitment ek ke dokok pen job pion sokidar junior assistant la pen senior assistant anta ha la pen akaprek a post anta ha Guwahati dispursi environ lo la pen a job ili tuma munit ke sakori government sakori ta long dun de lo la pen ke itum a autonomy ke pon det lo la si non MLA bang podo Karbi Anglong di Mahasau pen alang litum assembly long
resolution pon bek nahi non amat chief minister la pen governor phan lo pinam bek nahi labang so a direct recruitment act section 2 along arakom section 2 along hadak pilut dun nangji lage it will affect the whole of Assam except the areas governed by 6 schedule po hadak pedobek nangji lahelo nitu wachoningri lapen hedi labang so autonomous po awite itum autonomous state ta chuhang nulu awite autonomous state puge state pu chonana po chuhang seta lage general state lage chief minister da mania bengali ji meni lage a tripura son tripura se plang mom lo kente lapen non kacheri nangji de mohet tapulo nili kaninge tangalong le alam le nang tum thanware sita choklo pe klang ware sita labang ke non district council election nang pedoji ki puji ke district council election puji lapen village council election punang pedoji village council election ke lake autonomous council galilo hada autonomous po alam thevedet ke lake gaon panchayat lo dak hamrenda doji hamrenda district council doji che hok nang nelo che hok thura ok chura bom pang bob nang nelo lage lake itu ma autonomy ke war lo lage che hok nang nelo lage panchayat chorana lage पंचायत के जिला परिषद पुगे जिला पुगे डिस्ट्रिक्ट पुलके परिषद पुगे काउंसिल पुलके और गांव पुलके विलेज पुलके काउंसिल गांव पुलके पंचायत पुलके गांव पंचायत लसी विलेज काउंसिल आ इलेक्शन नंग पे दोजी नंग पे दोलोते नंग लितुम चे हक नंग नी आ इलितुम उपाय वे इलेक्शन कॉन्टेस्ट दु नंग कोकजी मेने सेता चे हक नंग नी लके कि वीर काम लो लके ako unante election da che dan non det nang ya binong ke la salong ke seta boycott det lote hala ke che tum si che rai tu tip le kon ke la hello hala da ke voka ke ron hon ke ron pini ni akam chon nai la pen non autonomous pa hop do ave det lote council along cm atum ingni prong seta alang li tum file ke lo nang ji ke revenue IEM abang file ke lo nang ji ke revenue minister phansi lo nang ji PWD IEM ke PWD minister phansi lo nang ji agriculture IEM ke agriculture minister phansi lo nang ji ili to malong thang da velo an ke ka phere me do thulang a minister nat lo kang ni po a minister kang ni ji ke hasil chor hala tum mini secretariat salam edlo Silchor bongalia tomhan mini state piet lo hadak si itum dam nangi pusi ili tomhan ju batai si minister patwari kaninje neli labanga thek don long lor arju don long lor lo thek long lo tv long arju long lo lake lasi ili tom adet karbiang long ke lake tripura son bongo bhumi ka pinchong ya phansi ke claim back lo la tu ke thek long lor alam lo lake Cikrong ning tung ti mune ratum cicini ne mune ratum itum han ko poson si bongo senana pinchong ma laka cikroi dun ana tunge bongo senalo non BJP party atum council penta party penta lake nang ni autonomous power pa pe dovek nang jipu non ningye ye dat ke mati di laka ningye je atum an ke bongo senalo lake ki putot alam na lilo lagi ni ki putot ka lilo lagi la si hala bongo sena tum arul do bongo sena ka che plang dun jike pini amahang ke tek abang tami amoy ke jeng asar burata me pu ilo athema hile bene lon ka che danji ka li lagi la ke apu pe se brain len si ron che danji election along si ron che danji lagi la hello alam la si chichini nang la salam look at the la hello and the PGR pen eviction ji ke Assam minister revenue minister sing ye jinon ke la si ka CM pu bom lo nang tum rong sor thur pak ra nang rab dun tha government phan pu nang ji pu body la pu et lo ke alang li ke autonomous aja ko wedet lo ke alang li ke la hello la si nili tumate gela autonomous pedovek nang ji la pen la autonomous council tum si la PGR VGR along leke eviction vek nang ilake la do ya kam ta velo haladak Assam Land Revenue Regulation
na 1886 ron along section 18 along ke tok do halo da ke tok ke forthwith eviction nang ipu notice tapi nang ni pu harake athema lage government along li lage rat along li pu chini lo lage VGR ke la si hala dak par ke eviction vek nang i lage amunit kopi ma alam ka lilo lage tribal do mang eviction nang ni pu bote do hadaw mang ke la hello sigi chu jilang autonomy alam thi si pawe der loge hala article 44 a ke autonomous state tubo autonomous alam thi do ke la helo ka pichun che der lo la BJP do tik congress do tik ke lage chun chelu la helo alam lo Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.